Miya Ambasa bwkhasteni Haduklok amchaini Bruha kamio BJP bodolni bwkhaktwi kaisa joining panda songchajakmani haste BJP bodolni haste achukphang Rajib Bhattacharjani manjakmung bai. Aro o Tipra Motha yakarwi kwbang kuk voter BJP bodolni bana romkha hinwi borok samanino tini challenge khlaikha Tipra Motharok. Borok tini kaisa kok awai khlaimani bisingtwi khlaiwi chwngno sawi khwnarikha. Miya o lukurok Tipra Motha bodolni thanai kwrwi Tipra Motha baino Bruha kamini lukurok tongo. Bubagrano no chajagwi tongo, bubagrano no hamjagwi tongo, bubagrano no logiri tongo. Je bodol swlai laimani panda khlaimani BJP bodol, obo tatal fake hinwi tini sawi khwnarikha Tipra Mothani no neta Usharai Reang. Amtwi kheno bo teibo sai khwnarikha dal bidal sep sapni seplenani kok riwi, haiyakhe ba salsa swkang nok nogo thang thangwi Aadhaar card, ration card, PRTC tei dal bidal paper haiyakhe ba dal bidal document swlamnani haiyakhe ba dal bidal sep sabrinani mung bai nok nogo thangwi mung swiwi bongni mung joining panda khlaithani rijago hinwi silchamung tubukha tei o amtwi wngwi tongmarokno bo belai kheno kha samani kok sai khwnarikha borok tini kaisa kok awai khlaimani bisingtwi khlaiwi tei oboni logi logi borok salaikha amtwi khe borok khai tongmani obo belai kheno chaya amtwi khe fake joining rok omorokno dakti dakti khe rosawi haiyakhe ba amtwi tei ta khaidi hinwi tini kwcharkha Tipra Mothani neta Kusari Reang. Yawi. Oroni kisu BJP ni leader rok nijeni byaktigoto phaida wngnani khainani bagwi BJP o Tipra Mothani support khaikha othoba joining khaikha, surrender khaikha. Chwng nukha oro je miya o je Rajit Bhattacharya je phaiwi neta rok gilama phaiwi local ni public rok gilama phaiwi oro borok prai 185 family othoba 400 ni kisa voter kwbang joining khlaikha hinwi borok je social media ni bisingtwi awaimung khairimani, potrika bisingtwi awaimung khairimani abo totally false. Ang tini oro 47 Ambasa elakani othoba Ambasa sub zonal ni chairman ni pokho theke ang phai nai phaimani real gotona nukha, kebo phaiya, otho kebo thangya Tipra Mothano karwi. Age bo Maharaj no naharwi, Maharaj ni choba no naharwi hamjagwi kha phurwi borok tongo, tabuk bo borok tongo, agami bo tong thangnai. Abo kwchal majra o ereng ereng jeta majra berwi nijeni sak sak neta wngnani bagwi public rokni mungno bumung list siming khaiwi, obo to kaming khungsa to bumung to mannai no. Bwrwi ni mannai, cherai ni mannai, okra ni mannai. Abono je list pungri maksa pungri manwi, bumung sei ani aswk aswk family Tipra Mothani BJP o joining khlaikha, mane abo totally false. Wngkhai chwng nukha aro Tipra Mothani kebo thangya, borongso BJP ni leader rok, kisu kisu leader rok, borok leader bai leader miliyani karono ani ang ese Ambasa sub zonal ni chairman ni nogo kisu kisu neta rok telephone ni madhyome sorasori bisingtwi borok jogajog khaio, chwngbo Tipra Motha phainani naio, Maharaj ni loge tongnani naio. Obo message chini tongo, chwng borok hai tatal saya. Jeta khainai kubui no khainai, phaiyano phaikha hinwi bo saglak. Aboni bisingno ang poriskar khe social media ni bisingtwi sanani muchungo. Obo hai ereng ereng false sob somoi no chwng nukgo. BJP hai emon tatal, BJP ni leader rok hai emon tatal, nirbachon ni somoyo bo chwng nukha. Kisuta lubi phunugwi vote adai khaina naimani. Kintu o lubi khaiwi vote adai khaina naimani nijeni o je oroni leadership tongnai BJP khai tongnai rok. Borokni phaida wngkha. Kebo kebo gari paikha, kebo kebo building tangkha, kebo kebo tamo khaikha, abo to sai lab kwrwikha. O bahai thani o borokni thani o biswas kwrwini karono borok dophani samung khaimano clear wngyani karono borok chajakya wngwino Maharaj no 2023 ni nirbachono bo kwplai vote bai Maharaj ni candidate borom gwnang chini Chitto sir, Chittaranjan Debbarma MLA sir no kwplai khaikha. Agami bo nirbachon wngnai, village committee wngnai, Lok Sabha wngnai, agami bo Tipra Mothani no oro chongmari wngkha de wngkhai kwplai wngnai, chini asa biswas poriskar chwng kha thwio, abono biswas khaio. Kuno jagao dol thanglak, dol bodla bodli khaiglak. Chini borok rok agini hai bukaliya, tabuk kisa sikha thokainai sabo, kubui sanai sabo. Abo to dudh ka dudh, pani ka pani hwnma hai. poriskar nukjaknai. Borokno local ni bisingo swngnai di, miyao kubui kubui de chini Tipra Motha joining khlaikha, ang as a sub zonal chairman sama bai to wnglak. Kubui kubui real gotona borok ani eko oro joto chini YTF Tipra Motha parents body rok jotono tongbaio, chini kormokorta rok tongbaio, borokni khuktwino kaisa kaisa khe jobab swngnai di social media ni bisingtwi. Kubui. Omoni logi logi soi soi no jodi no o amchaio Tipra Motha yakarwi BJP bodolo thangmani tongkhai phunuknani wngthu, sanani wngthu, sabo sabo bahai bahai khe Tipra Mothano yakarwi BJP bodolo miya Rajiv Bhattacharya ni yak robwi hapkha hinwi phunuknani wngthu hinwi sanmung tisakha. Obono karwibo borok teibo dal bidal silchamung rok tei sanmung rok narwkkha chini bwskango. Jotono hambai. Miya phuruguni je joining program ni panda khlaimani bisingo omo kokno twi chwng kisa explain khlainani muchungo chini oro Bru Hapara, Bru settlement ni chwng Tipra Mothani party ni borok wngwi. Main kok khe je miya phurugo borok program khlaimo. Ageo to omo hai kuno oro o chini o Bru Hapara o party ni kok no twiwi kuno borok kebo no bono saya. Hinkhe miya phurugo borok hothat o announce khlaikha, announce khlaimani kok khe tamo khe announce khlai. Chini Bru settlement Bru Hapara o Agartala ni hokra phainai omo hai khe borok announce khlai rio. Hinkhe omo hokra phainai hinkhe tamo jat hokra phainai kebo saimanya. Hinkhe prai 9:30, 10ta omo time ni bisingo khe borok hothat o BJP ni flag sungwi oro o announce khlaikha chini Agartala ni hokra phainai joto no para ni lukorok phaipaidi hinwi borok announce khlaikha. Hinkhe oro o koyekjon chini para ni lukorok wngwi phainai bwrwi rok phano tongo, chwrai rok phano tongo, chwla rok phano tongo. Kintu omo hai party o nini BJP party o joining khainani bagwi o borok list khaiye alada hisab babe o oro kuno represent khaima kwrwi. Hinkhe je 185 family joining khlaimi hinwi borok samani kuno chwng abo bisas khlaimiya, bo pura puri bo false se. Hinkhe tabuk phano chini oro onek jon loge o tongo. Nijerni bumung oro riyamani se borokni bumung rok announce khlaiwi bo hamko, bo bung BJP party o join khlaimi. Omo hai khe bumung rok announce khlai rio, hinkhe borok je chini loge o tabuk tongnai borok chajakya, omo kok rok borok khaimani bagwi borok nijerni omo kokno sanani bagwi no oro phaiwi tongo. Omono borokni bukhunsi phano phaiwi nini. Oboni logi logi no o amchaini no dal bidal lukurok dal bidal sanmung tei silchamung tubu phaikha BJP bodolni bwkhak tei haiya khe ba miya joining panda khlaimani bwkhago borok dal bidal silchamung tubukha tei borokni o join no tatal hinwi borok sai khwnarikha lukurokni bwskango. YTF primary ni president keha, ai mung khe Rua. Miyani koktwma nang kha Samsung o. Miyani onek parani borok phaikha. Man phaiya hinai, phaio. Bo se brao home visit khaiye. Nini Aadhaar, TRTC, bo ST, I card. Abo joto su central ni hokra rok phainai hiye borok announce khe ha phungo. Abo khe public tma phaiya tongnai. Nwng Motha de, BJP de, Congress de, joto su ni borok se phainai. Abo nini joto su ma manwi solve khenai bo panda o central ni borok se phainai hinkhe public tma phaiya tongnai bai onek jon phai kha miya o. Bo se borok borok announce chwngno khe thang phai ha, joining program se borok khe thang hwnkhe. Akhe joining program le tma buktwi bai base bai khe. Abo chwngno home visit khaiye, nini tma maya tong, tma sokya tong, tma maya pura wngya kho, nini nokni maya kho de wng, khithai maya kho de wng, abo maya wngma khe nini TRTC, ST, I card joto sukma clear wngya ma, chwng khenai central ni borok phainai, abo nai phai di hinkhe o som to ma phaiya. Borok to joining khe thangha, joining khe thangmo se chini Bru Hapara o bwsa voter tong. Aboni voter bara khe se borok abono list phnugo. Abo list le brekhe phnu, abo joto suk miya o phainai sibo phai ang samaya, sibo hokra phai tong siya, abo hokra phainai rok le, borok le bul si, borok no philya mi. BJP dol chindor borok phil lai mi. List joto suk nuha, list o 100 voter wng tong singkha, aboro 300 voter hinye borokno sak nare o. Miya abo joto suk phainai borok pho, borokno pho philya mse. Akhe aini mung ni jer soya o. Nwng le twma samung nang phija home visit khe phai samung khe Aadhaar kasuk ya kho, twma twma kaya bukti kaya bukti kaya joto suk phainai central ni phainai aphuru o rok bo joto suk chwng put up khenai abo se clear khe khenai. Ani borok sakhe ang le phaiya. Ani pho aini bumung borok o rio borok. Ang no pho surrender khe rikha hinkhe. Abo joto suk ro BJP phai tongnai rok pho borok no pho philya mse thokka. Thokka bai philya ni. Akhe chini joto suk bwsa miya borok lekha bwsa ni list khiye pore khukha. Aboni borok surrender mani person ni rang bwsa mai. Chwngno pho jobab ridi. Chwng khatung mai abo. Ang surrender ya kho. Chini motha keha dao dao yapri keha seya. Bo se usom phaimo le usom no borok borok khe thung. Usom thumo kole borok le. Central ni hokra rok phainai hinha. Central ni hokra phaikhe chini joto su samung nangmo, pura wng yamo, clear wng yamo, para o clear wng yamo, joto su kok tma pana salai nai khe ba. Tma phaiya tongnai. Bo se borok khe joining program khe tha, list 100 he, o ane ma khe 300, 400 borok se soi khe, para ni list bara khe, roll bara khe. Abo dei khe, borok no pho philya mse. List khe borok bo joto su hokra phainai rok ba, khakchang de thang ha. List 100 wng khe aboro 300, 400, 500 khe khe. Abo list nuk khe abo bai de. Bo de joining khe chwng aro surrender tha hai khe. Bro usom phunu ese, usom tru sungsa se. Aphu se bro ba khate de le list nuk khe khate da. Abo BJP rok ba gyan kwrwi da. Ang bo sa hamchu khakchang. No media takhuno kha kaham janao. Kau khe abo se miya oni je gothona no social media o pho nukna. First day o khe borok ma khe 30 tarik o khe noboi noboi house to house visit khe. Himo khe kma spo ST maya, spo PRTC maya, spo Aadhaar card maya, spo voter card maya. Abono se borok visit khe. BJP ni je boro twi phang khe rok, BJP ni neta rok ro para ni. Implementing committee ni. Borok abo de khe survey khe ha, khe 31 tarik o khe tma ha, aidroi o khe announce khe makhna. Announce khe ma khe tma hing khe central ni hokra pho phainai, Tripura ni hokra pho phainai. Para ni lugo proja mam phan rok joto phainai. Hingkhe chwng koi ek jona phai ha, chwng phano phai ha, hokra phainai ba. Khe thao so khe tma ha borok ni flag kai khlai rw ha. Akhe chwng ungkla ungslwi pai tha. Ehe, bole party ni meeting se chwng borok bul le. Khe chwng ungslwi pai thang khe. Borok ma khe ha bo borok je para o house to house khe borok visit khe ye bumung soilamo. Abono khe borok khe joining program o thepha. Abo wngya se 400 about voter borok joining rimi hiye abo proman mai. Abo kuno chwng joining khe maya, abo le borok le faltu se. Wngya no media mkhude ang chai mchu, bodi khe je jara BJP o samung khenai rok, bodi ma tatal no tre waha pho kheni tang sto. Biskango bono no media mkhude ang chai mchu. Khakcha. No, ang khe mondoli wngkha bai ang kha khaio, ang tang tongma ang him tongma pha bwdang bai se. Party o le tabuk bo Motha o phongtho, BJP phongtho, ang moha pod, moha member, moha pho khaiya. Hakhe bini potaka abo flag rok ang twiya. Main khe aini dharma kaisa ang wngma de khe kwrwngha, kwrwngha ya kwrwngha laini tongmo proman siyani nang bai ye. Ang lainai election o pho, nirbachon o pho, ang Motha o no pod phano suo. Abo sudei no tini o pho suo. Mankhe abono list laiye, nini le tma maya kho document hiya khe, aini document le ST bai PRTC maya kho samo, o mung siya o, abo mung siya mo o mya pho, bo brang ni elo setting o, ang no phano mung le mkhusi hiya o. Khe abo le ang no surrender mi hin khum te ha, akhe from tong ye khum te ha le samaya, ani pho mya ang no pho surrender ha hiya mle, hiya mde ha pho ang sile si ya, bo sa chang. Amtwi kheno o jorao o amchaini no khoroksa takhuk sai khwnarikha, BJP bodol bai tongya khai, BJP bo hapya khai, BJP no logi riya khai, o Bruha kamio kaisa phano hapangni sep sap manglak tei hamkrai bo wnglak hinwi dalbidal lukurok amtwi khe o amchaio kok pirwi tongo hinwi silchamung tubukha tei omoroknobo belai kheno kha dukmani sai khwnarikha amtwi khe khlai tongmarokno twiwi. Oboni logi logi bo teibo sai khwnarikha tei haste BJP bodolni achukphang Rajit Bhattacharya phaiwi joining panda wngmani awai wngmani no puitu cha chadi omorokno amo bebakno tatal hinwi tini bo sai khwnarikha. Borokno khakchangmo hambai yaphaio khe bo chini 47 Ambassa o, chini Bruha para ni chingyo BJP o joining khe pai thang hingya keha phano kha o ta tong lai di. Abo pura puri asta fake se, kauphi se abo ma. Are khe wngmi, tre chini para ni tabuk phai ta khe tabuk 66 phai tongnai rok no phano bo BJP ni neta rok phaiye chini BJP o tongya khe chini mai mar ma 4 lakh ma hindi, 5000 ma hindi, khithai nukni hindi, khe mairung hindi, som hindi, moha pho maiya. Abdei rok borok sa saye philye loge o twi swngo. Abdei rok bethai khe chaya BJP rok ni. Abo rok bo ye bwskango bo jat mani samung no ta tang tho, ta khe tho, jaha ta khe khak tho. Abo hiye makchai rwo khe borok tangha tangha kaham khe tang di. Borok miya, 30 tarik yo khe, January 30 tarik yo borok survey kheyo, ST PRTC spomai ha, spomai ya kho borok abo survey kheyo. Abo survey khe tei namo se thau sophu o khe abo mung no se lob ha announce khe khak ye bo asa jona BJP o joining riha hin samo. Asta kauphi abo. Abo ja kha thwiya nai kwrwi arongni chini 47 Ambassa o je Tripura Motha o khe tang tongnai rok. Wngkha bai ya nai kwrwi chini Tripura Motha ni chingyo. Keha da, da pho BJP o pho thangya, CPM o pho thangya. Abo ma thaiha ang sai khna rimsa bo asano hai kau le. Kok sanani tongkho, tongkho hwnmani karon khe tamoni hwnkhe o je voter, voter rok borok 400, prai 500 something borok joining khlaikha hinwi samani. Oro o chwng totally oko oro chini 47 Ambassa ni je constituency ni bisingo Khotango Para JB school o je polling station wngmani, o borokni joining khlaikha hwnmani aro aswk se population kwrwi, tai boroni ba phai joining khlaikha, abo to borokni bepar wng sinai. Kintu ang BJP ni takhuk rokno kaisa no swngnani muchugo, family koita family joining khlaikha, voter bwswk wngkha, calculation khaiwi jodi clear khe ongko phunuk kha hwnkhe taisa bisas rok wng mankha mo. Kintu abo khi bai mai bai sapuljak hai wng tongkha. Chwng nukgo abono chini local rok bo sabaikha, chini takhuk rok, chini kormoi rok sakha oro strong Tipra Motha thwibo thangbo Maharaj ni loge tongnai hinwi jobab rijakha apni sini social media ni bisingtwi o. 1000, 1200, 1400 je abo to oro o 3000 cylinder khaikha bo saimano, saimaya kok ya. Abo to ageni kogo kaisa tongo. Nokha sommaswk jodi watwi phaikha hwnkhe o ha kochok thangnai hinwi ageni kokthaio tongo do. Abono chwng sanani muchungo Tipra Motha agami o social media ni bisingtwi ang last ni bisingo sai rohornani muchungo Tipra Motha o oroni khud BJP ni neta rok Tipra Motha o join khlainai. Obo chwng kubui no phunuknai social media ni bisingtwi. Fake news phunuklak, tatal news phunuklak. Aboni bagwino chwng tabukbo sao, agebo sao, agamibo sai thangnai, Tipra Motha keboni bwkhnai tungsani poriman phano oro lore glak. Abo challenge ri sarago, oro kisu kisu neta rok, taisingo ang first o no saka, kisu kisu neta rok nijini pocket phaida khainani bagwi, rajniti ni nijini kung chunani bagwi, oro o durniti khai prochar khai tongo. Taising khna kha chwng oro local ni bising clear khai chwng picture mankha, ST PRC kwrwi, Aadhaar kwrwi, ration card thik mote wngya kho, voter I card thik mote wngya kho hwnwi borok home visit khai phuru je swngmani no se totally borok aro miya BJP ni state president phaithani o borok miking khlai tongkha. Omok phona, omok phona, omok phona, omok phona khe ST PRC ti maya hwnwi to borok o je borokni BJP ni Rajiv Bhattacharya othoba oro Ambassa ni mondol ni president tamhnai Chandan Bhumi tai bibhinno adong songrok phaimani je borok abo to kuno twi thonaliya thang kung chuwi tongkha miya salsani bisingo no prai 1300 1400 family 47 Ambassa ni voter rok BJP o join khlaikha. Obo to rajniti ni tabuk Lok Sabha phaikha, ganda rwng tongkha. Abo borok Tiprasano oroi poroi khainani sudu lama se, tai kuno kubui lama ya. Aswk bai Tipra Motha khainairok bwkha baiglak, bwkha thwiglak, je social media nai tongnairokno bo ang obono chini deshbasini borokno, chini rajyoni borokno, chini hayungni Tiprasarokno ang sanani muchungo. Obo tatal, abo bisas tangdi. Jodio no tatal wng tongkha khe social media ni bisingtwi bo norok contact bai kwrwng lai mannai ang asa bisas khaio. Obo ang samani ya ble. Koyek jona chini oroni takhukrok kosong kosong tangchai tongnairok, huk khaiwi, bagan khaiwi, buini thani kamla wng tongwi chai tongnairok. Borokno poriskar camera ni, on camera ni bwskango saka, tai bara bisi to saklak. BJP ni tatal samani kaisa limit tongnani wngthok. Obo hai oroi poroi jodi Tiprasano khainani muchung.